turn away from sin and seek eternal life, we shall never regret by sending it. But the sorrow of the man who is not a Christian is not the sorrow of the true repentance and does not prevent eternal death. Kuba ubuhlungu obukaThixo busebenza inguquko esindisa elusindisweni ekungekho kuzohlwaya ngayo ke kona okwehlabathi ukuba buhlungu kusebenza ukufa. Singahlala phansi. Amen. Glory to God. Amen. Can I take it from where I ended up last week? Amen. And then trying to assist those people who were not here as well, to place them in one cage of repentance. Amen. Now, we spoke last week by the grace of God, speaking about the heart of the Father. Hallelujah. We were so much about the lost, the prodigal son, the lost son. But it was the third illustration of the book of Luke 15. Amen. And so the first illustration, it was about the lost sheep. Amen. The second illustration was about the lost coin. Amen. And the third illustration was about the lost son. Amen. And so we spoke kakhulu ngenelahlekileyo and the heart of the Father. Hallelujah. And the repentance, what it means to repent. We said in these three illustrations, the first illustration was something that was lost and went outside. Second one, it was lost inside. Third one, it was lost also and also went outside. Hallelujah. So I want us pass to this message of repentance, because hallelujah. Sayithetha ke into yenguquko ngendlela ecacileyo etshoyo into bana siyithathe kakhulu from the original Greek word, which is metanoia. Hallelujah. Which is about the change of mind, which affects the change of character, the change of behavior. Are you still with me, church? Amen. Are you still with me, church? Amen. Now, today, prophetess, ndifuna sijonge ndithethile ngale message nase Eastern Cape khanga kube mnandi kube njani kube mandi, but andithethanga kule angle enzathetha ngayo kuni. Amen. Because uThixo kule season ubeke kakhulu kum indaba yenguquko, not indaba yokugcwala kwecawe, but indaba yabantu abatheni abaguqukileyo. Even ababantu bangaziye ecaweni, once abantu abangaphakathi ecaweni bathini baguquka, kulula into babathini bayilandele lo sithethayo. Into yenkonzo engaguqukanga iyabagxotha abantu ukuthi mabangabi namdla wokhonza kuyo, noba futhi umfundisi wakhona anganelizwi asetyenziswe nguThixo kwimisebenzi yamandla, asetyenziswe nguThixo elizwi likabani likaThixo. Eyona sermon inkulu that the community needs, it is repentance from the local church. Amen. Amen. That which will change our communities, it is there. It is repentance. Hallelujah. It is repentance. Xa abantu bebona into yokubana ubomi bakho akutshintshi nje kwinto eziphathekayo, but utshintshile nasesimilweni, nefamily yakho kulula uba mayilandele loo nto. Ngoba into yophatha kwakho iBhayibhile, isimilo sakho sibe selihlaza, yenza into yokuthi bamane besithi naba bantu bekubona usiza apha yebethi nana imfundiso kafika nale. Niyandiva abazalwane? So this thing will help us a great deal. Today ke ndiza nebandla laseKorinte. Hallelujah. Ndilizisa phambi kwenu. Amen. And of course this church, it has been the church that has been gifted by God with grace gifts, with spiritual gifts. Saqala thina ubona kuprofetwa ebandleni laseKorinte. Hallelujah. Saqala thina ubona ngezibabalo zikaMoya Ngcwele kwibandla laphi laseKorinte. Hallelujah. Saqala thina ubona ibandla likhula strongly in numbers kwibandla laphi laseKorinte. Ibandla laseKorinte uThixo waligalela ubabalo olungumangaliso. Hallelujah. And again siqale ukuva
kurebukwa ebandleni leseKorinte ukuthi omama mabathule, mabathi icwaka, mabangathethe ecaweni. Siqala uyiva thina loo nto kwibandla laphi laseKorinte. Esingenokwazi ukuyishumayela loo nto siqhubeke nayo namhlanje. Because there was a reason. When you study, you must not just flow with the verse, you must understand the text. After understanding the text, you must know the reason. Why was this written? Hallelujah. To which people? What were the leading factors for the apostle to write this letter? Are you with me, church? So that you don't just teach us something that you do not relate with. Hallelujah. You don't just condemn us by something that you do not relate with. Amen. So Paul is saying something namhlanje kwibandla laseKorinte uthi I do not repent that I made you sorrowful by the letter which I wrote to you. Hallelujah. Can we get pastors like that, bazalwane? Esithathe into noba ibiqhubekisa aphinda abuye athi ndisathetha la nto anduzuguquka ngoba usewayeka ecaweni ngemessage endishumayele anduzuguquka ngosewaqumba. I'm not going to repent. So Paul uza esithi I wrote you an epistle, I wrote you a letter, and in that letter I heard that many of you took offense. Hallelujah. You took offense because into manje qhubeke nathi ubudlelwane babungabikho phakathi kwabukhanya nabobumnyama. Ndase ndashumela loo nto ethi xa ukholwa awukwazi uyothatha umuntu ongakholwayo. Ndase ndashumela loo nto molweni. Ndase ndashumela loo nto. Ndase ndashumela lethi awukwazi ukuthi umuntu onakaThixo udibane nomuntu onye ialtara kaBelial. Ndase ndathetha loo nto ukuthi yaniqhubekisa loo nto. Yaniqhubekisa into abandithi anikwazi ufumaneka evangelini niphinde nifumaneka ezinyanyeni nakhutyekiswa yiloo nto. Uyaphinda uyabuya uthi ndivile uba naqhubeka nangoku andizisoli ngoba ndathetha laa nto yaniqhubekisa ndanirebhuka nina. Hallelujah. Ndanirebhuka ndathi ayikwazi ukuthi le bhodi itempile kaMoya Ingcwele iphinde ibe ibhodi osebenza ngayo ubunyukunyuku i-sexual immorality. Ndatsho kuni ndathi aniyazi na uba le mizimba itempile kaMoya Ingcwele nakhutyekiswa yiloo nto nina. Nanifuna ndithi mayibe nguvula sibhuqa. Nanifuna ndithi we are in the gospel of grace esivumela uba masenze yonke into. Nanifuna nina ndingawashumayeli ndingawakhondema amanyala khona ukuze ibandla likhule. Qha ngase ndathetha against your behavior. Uthi ke ngoku on my turning back andizisoli ngezinto endandixelela zona. Andithini andisoli ngothi kuni akujolwa usindisiwe. Andisoli ngaloo nto. Andisoli ngokuthi awukwazi uphinde ubuyele emgabheni awadlula kuwo iminyaka uphinde uyokhola. Ndisathetha lana bendiyithetha ukuthi kaloku awusoso uhlangulwe wahlanjululwa uphinde ubuyele eludakeni. Andisoli ngaloo nto. Andisoli ngaloo nto. Ndingasola ngenye into kodwa ngalena ndithini yona andisoli into yobana ube si-stepmother ulale nomntwana wakho niphinde nibe lapha ecaweni. Uthi uPawulos lolu hlobo lombulo zange saliva nasezweni siqale ukulibona ecaweni. Sisono sasisibona phi nakanincede my son nirobhile kwesound namhlanje. I knew the time though. Leni into sasiyibona naphi na iyothusa le. Yathine into abana uthi umdala beno benten kwalapha ecaweni iyasothusa lento. Hallelujah. Ngamanyala awayesenzeka in the church iyasothusa into aba uprofete ume ngomlenze omnye phofu izolo ubukwi-prostitution. Yilona ndisithi yithanda icwaka because i-behavior yenu ayithoka mnandi kwi-community ngoba into abana kukhalwe ngawe ekuhlalweni nalapha ecaweni uphinde ube phambili. Aniyifunde message. Nansi message eza ne-revival
Ngoba before uthi xa move, your heart must change. The posture of your heart speaks volumes. As you are approaching revival, apha sithetha ngento eziphathekayo, sithetha ngenhliziyo etshintshayo. Hallelujah. Nanoqhubeka nina futhi nina uYohane eyobhaptiza abantu, ebona abantu bemlandela beleqa amanzi. Umangcwele uthena namsa Eastern Cape wathi wena into kaYohane yabantu abaleqa amanzi, abanamhlanje baleqa ikhola. Abanamhlanje bafuna ukuordainwa, bafuna ukugojwa, elo xesha abaguquka. Ngenxa Yohane context babeleqa amanzi, babefuna bakhulu ngongena phi emanzini. Abanamhlanje bafuna ukugojwa bonke, icawa yonke bayibekhola. Bathu kakhona umuntu othinthileyo wakhala uYohane wathi nzala ndini yamahamba kuba nonikeleleyo guqukani. Emveni koko niveze iziqhamo zenguquko. Masibe khona iziqhamo ma-El Shaddai zoba siguqukile. Masibe khona iziqhamo zoba sidibene noYesu. Le message le ihambe abantu bayoyidownloada ko-TikTok. Uyazofumana nabantu ababhitha. Abanjani? Ababhitha. Bathi mfundisi, iba ngathi uyahlala apho sikho sinezimvu zakho. Ndathi ndafumana leyo. Sinantoni? Zamka singaguqukanga kuwe. Zenza ichaos apho sikhoyo ngoku. Ayinadi into yothitha icawe. Thinta isimilo. Ayinadi into yothitha umfundisi. Thinta isimilo. Ngoba nalapho uyakhona kuzawukhala ngale behavior one. Abam ngoku baseFilipi ukhala ngabeFilipi. Abama seSamora ukhala ngabeSamora. Abama kwelikapa ukhala ngabo. Kodwa apho sifuna umbuyisela lapho wayevela khona. Ngoba wayengekafiki kwakumnandi apha. Thinta isimilo. Noba uyayithinta icawe sijonge nawe. Soze babe wrong bonke abantu. Uthi khona sihloleni uba nisekuyona inkolo. Examine yourselves if you are still in faith. Jobe nishumela namaxesha. Hallelujah. Ndingafune khona, ndingafune ukuphazanyiswa. Ndizijonge uba ingaba ndisakholwa na. Elo xesha ndinxiba ikhola, ndiyazijonga Thixo, ingaba ndisakholwa na. May this be your duty as well. Ukuthi kube nexesha le-introspection, self-introspection. Ungajonganga mzalwane, ungajonganga mfundisi, ungajonganga elder, uqonde wena ngqo apha kuwe uba ingaba ndisakholwa na. Sales message isigxotha abantu ecaweni yesu. Uthi andizisoli. Icawe namhlanje ifuna sithethe nge-prosperity. Hallelujah. Icawe namhlanje msuthu ifuna sithethe nje ngento eziphathekayo. Uthi Paulos ninawo ke amadinga amangaka. Hlalani ngokuzihlambulula. Masingajongi promises kuphela. Masijonge ne-cleansing of the body, cleansing of the spirit, cleansing of the soul. Masingazinje for amadinga. Ithi Thixo ndijonga amadinga wakho. Kodwa ndizajonga amadinga wakho. Create a clean heart within me and renew the steadfast spirit. What's the point of having amadinga umdaka? What's the point of having amadinga without a provider? Today ndizotsho bazalwane, ndizofa imvula ezayo engaphezu kwalo ibona apha ngaphandle. Izawucaca indaba yethu, izawubonakala ivangeli esishumayelayo. Ndifika kunamajanisana abafikana lapha eHout Bay bephethe inkunkuma yevangeli. Bathi ndiyema bazalwane, ndithi ma-El Shaddai guqukani. uThixo usithumele kule ndawo. uThixo wasithumela kule ndawo. Abahlalayo bazofika badlale bahambe, kodwa baphethe ivangeli madoda. Unqo wevangeli into engathandisi mntu. Ethoba ubani uthanda ukundilandela, makawuphathe umnqamlezo wakhe andilandele. Siphethe iminqamlezo silandela yena. Awukho mnandi umnqamlezo. Jobe ndishumayela ngeminqamlezo, but I still follow him. Jobe ndishumayela cross. Bawo abantu baseHout Bay
bathi noba abantu bangayi-10 kwafika kuthethwa inyaniso, noba bangayi-15 kuthethwa inyaniso, futhi noba ngalamba umfundisi waphaya uyeme ezwini likaThixo. Ndikhetha loo vangeli bantwana benkosi ethi andizushumayela izinto eziphathekayo khona uze ndithande. I do not regret by my last message. I don't regret by my last letter. And is solely. Uthi baba xa uzoguquka funeka uve kabuhlungu. Xa uzoguquka funeka uve kabuhlungu. Yaye bazalwane, xa uzoguquka kufuneka uve kabuhlungu. Likuhlaba izwi ungalisika umkakho, likuhlaba izwi ungalisemntwaneni, likuhlaba izwi ukuthi yena namhlanje biliqonde ngqo kumfazi ngoba izwi lahlaba inhliziyo yami landibonisa ukweduka kwami. After likuhlabile liyakubonisa uba wenza kakuhlapha, lungisa apha, uyaphazama apha, akwenzwa ngolu hlobo. Sothatha izwi olifaka kubantu abatsha, sothatha izwi olifaka kubantu abadala, thatha izwi olifaka apha kwenhliziyweni uthongoza uthintana uba namhlanje singayibalekela i-blame game ka-Adam yase-Eden ethi andenzanga nto, ibandla lingatshintsha uba umntu ngamnye namhlanje angathi Thixo jonga ngakum, ndiyakhuleka, ndiza nenhliziyo yam kuwe, ndiza noqobo lwam kuwe. Godly sorrow leads to repentance. Hallelujah. Masiyeni bazalwane mama, godly sorrow leads to repentance. Yakonfront ukumkani uDavid. Iza kanjani? Yakonfront ukumkani. Yabe kumkani semanyaleni. Cha thoba ikumkani nje abantu bayoyika uyixele. Ngoba ayingena abantu ne-right oxela ikumkani. Naxa isebubhanxeni. Wajikeleza uThixo eloxesha ibandla ligcwele, wajikeleza wasewazinqothulela umprofethi uNathan, wasewazinqothulela umprofethi uNathan. Hallelujah. Wathi Nathan abothetha noDavide ikumkana yaphothana kanjani, sayiphumile endleleni akuthethana kanjani. Iyekele loniyenza ukukhingisa izulu ikumkana akuthetha ukhona abantu abaspecial efuneka bazohlala nayo phansi sayimoshile njengokhingisa izulu. Ngifundisa ke wena into eziserious ongazaziyo. uThixo yena ubani? Wathi akekho qualifier. Onokuxela ngephutha lakho. Bayotsala uNathan. Iza Nathan. Kodwa xa uya kuye fika umbuzo imibuzo embalwa. Hallelujah. Glory to God. Wafika waxhawula i-prophet ikumkani, ithi i-prophet ikumkani, i-tonjani class i-prophet ikumkani. Inhliziyo kaThixo isekuthini mandivise lo kabuhlungu, qha mandimvise ngomkhonzi wami because ndiyamthanda. Into ebamamvise kabuhlungu ndifuna atshintshe le behavior yakhe kuba akazutshintsha engakhonfrontwanga ndim, akazutshintsha engaqhubekanga. Ndivumele ndikuqhubekise namhlanje kuseni for your own good. Ndingaze xa ndithwaxe izinto zeveki zizo-ofendwa. Wayombulisa wathi long live kumkani, long live. Wavuya lona ezobuliswa ikumkani. Sihlobo zami mandiyithethe le nto ayimnandanga lenyala elizalithetha, linyala eli lo mfo lokuleli nomkamntu kodwa kwakhona isiqhamo. Thetha ngalo mfo mna, thetha ngubani mna? Ufu waqhubeka noseva, qha kwathi ukuthi akho nomnye umntu onamandla okumxela ukuba le mfanele ijampile. Kodini umqondo ungabani? Kwathatha uNathan wathi long live kumkani, long live until long live, kanti long live. Hallelujah. Wathi man ndineqhalo apha endinalo, ndinento endifrustratayo, ndidinga icebo from you. Yathi le kule, I suppose that there is a man who've got one sheep. It had wisdom.
By the way, before they went in one ship, must start play in a kushas 100. Is she a kushas 100? Ya let come to kushay one. Come can and daughter, every kingdom, every leadership. Magatu and lumt. Kucho lokulo. Ya come and anele. Yatimuma bonabulawe. Opilomt. Magabulawe. What in it? That chikikungan. That thou art the man. Uile on daughter. Ute una maswesh. Una concubine. Una mafaz. Wabashia bonk. Wakangelin mfaz when do day one. Gwen utavite what come gegen goku. Wakuka pansi. Wakuka pansi. What have mercy on me, oh God. I have sinned against you only. Create a clean heart within me and renew a steadfast spirit. Do not take your Holy Spirit within me. Cast me not away from your presence. Then I will teach the sinners not to sin. Even never. What to pagamangwake? What to think of and funalento? The woman and daughter. Assemble when is your young. Go by in daughter kukugayo. Go by in daughter guy. My Jesus. Uzawuguquka nalapha ekuhlebeni unelisizile uzawuguquka ngabe ngakukhuphi isishumi ke sizawuguquka uzawuguquka nakule pride ngakunayo singayazi ba uyinkingishelwaphi kuleli season uzawuguquka nasekufebele obungaka uzawuguquka leli season asuzubiza abavangeli asuzubiza abashumayeli ibandla lizaba clean kule season ninamadinga amangaka cleanse yourselves purify yourselves asuzo shumanda tika ikapa sa shumanda tika izwi elithi banoyolo abanhliziyo zabo zihlambulukileyo bakuyibona inkosi hayi badwala ecaweni banenhliziyo ehlambulukileyo and the soul oh Yesu abuye sadlala and the soul ufe usadlala asekufika nasezulwini alothi ufika zanganixela inyaniso wanikhupha nje amadimoni wawalibala wecharacter Tell ibandla lithi amen Tell ibandla lithi amen Zathetha kamandi kakhulu embebaleni Ubankosi I was hiding a sin in my heart. You should have blocked my prayers. It is King David who says so. Hallelujah. Sin, not skin. Sin. You bazalwane ngathi akusagcwali apha. Sin. Ungasesidolele isono saseparate umuntu noThixo. Wathi uThixo evana msuthu nomuntu uThixo. Emndwendwela every day in the cool of the day. uThixo hlala nomuntu encokola naye. Safika isono senza umsanza. Safika isono senza ubutshaba phakathi komuntu noThixo. Umuntu akamazi uThixo. Yakhawu i-cord of communication because of sin. Uzothi namhlanje xa ngishumayela uthi ayongxaki isono. Phofu Yesu kuthiwa nansi imvana kaThixo ethatha isuse isono sehlabathi. Mayithi ihambe yofa ngenxa yesono. Mayithi yoqhelwa ngenxa yesono. Namhlanje sithi ayongxaki isono. Because sifuna imali. Sonjani? Umuntu uzangisikela abantu abangisikela ngayo. Nazathetha inyani nabazalwane bami futhi abantu banikele. Uzawuthetha inyani baniphathe kakuhle abazalwane. Abantu babizelweyo bazondithanda senthetha ngolu hlobo. Siyadelela kodwa sisenza lula isono. Asisenzi lula ngoba iyona ngxaki. Jonga wena exesha wawusaphila clean phambi koThixo. Waweva amandla kaThixo ufika endlini kaThixo. Ngoku my God. Ingathi kubethwa intonga. Ingathi kubethwa intonga. Because your heart is full of filth. From Monday to Saturday content yakho imdaka. Ayihlambuluka.
sizolindela into yoba namhlanje uThixo makehle xa sithethe. What kind of God is this? You are holy, holy you are. Nditsho nakum, Lamb of God, you seated at the right hand of the Father, you are. Ukuthi irongo lonto. Nexesha uyenzileyo andizisuli. Nexesha usayenzayo andizisoli. Hayi tata lo uzawutshita sesingaphakathi. Wenza njani xa ingathinti? Because umuntu akathithwa nguwe. Sisindiswa ngobabalo. Suphusha uThixo kwinto yakho. Aphinda uqangese lapha ngaphakathi. Awuthayuka kuloo nkonzo kafika. Exesha yokuthathe apha kule nkonzo. Athi lo fika ndimthembi kwayelapha kuwe. Because lo mntu uzangakholwe. Andisoli ngothetha loo nto. Nisona nixeke kuqala azikho lezo type nasensindisweni. Itype yakho isesimongolweni. Ndiyaphinda futhi ndiyaphazamiseka kuloo nto. Kwayinto yoba ingabe ivangeli yangena nyani nakuwe. Hallelujah. Oba onabudlelwane buni owokukhanya nobumnyama. Onabudlelwane noKristu noBelial. And the soul. You are the soul. Nothing I type that could be posh. Oba ikolo on the head is not yours. Nothing I type that to milenge mali. Oba kana Yesu is not your type. It's your poison. It's your poison. The chef yako leyo. He had your started. And the soul. I might tell it that way. And it's solid. And it's solid. And it's solid. And it's solid. You might go to my government now. My men are trying to pagaments of less season. And it's solid. For godly sorrow leads to repentance. Hallelujah. Yo, the body altar I joined last week. Imagine I played Hebrew and I'm this week. Hallelujah. This is about my title. But I'm full of angwele. Full of utata. Man bonka mani koshinesu. The full of utata wa just mazulwini. The full of angwele. You take on the net. The shambulule. Take on net. Mighty figure blessing. In the figure the dwelling away. My thing I'm not blessing. A party guy did not be connected with you. Man didn't know about the call. Dipumele dibeni kufa useduze undibamba ngesandla iyane manzini iyane esitiweni iyane kwicontracts gwalayo ezingathethi ngevangeli azoso ubhubhile uthi ndarotsho ingasingave nale TikTok azoso ubhubhile uthi yini madoda ndithembeka ngako umfundisi wami ndithembeka ngako intawo yami obasangacela ubana imzimba lo wakho idebile ngamangcwele wakuroba obasangacela ubana ibangcwele Peter 1:15 ngoba yena uThixo ungcwele wakuroba noba wayithi imali yakho wakuroba wakuroba ndithi wakuroba anduzanga zosona. How do you team up with unbelievers? Hallelujah. Amvanga ubhala uthini? Uthi olala ne-prostitute becomes one with the prostitute. Upawulos sebelungisa izinto ebandleni esithi bazalwane yini bazalwane noba sekuthiwa nohluleka kangana enyameni. Saluthi ngiyolala ne-prostitute ngoba xa ulala nayo uba mnye nayo. Xa ulala negqwirha uba mnye negqwirha. Kaliswa kukhona amadoda kaThixo engasoze kube ntlulu uphinda phakame. Hayi ngoba imithandazo ingekho enough. Hayi ngoba ifasting ingekho enough. Cha xa songena negqwirha akuphakameki. Be honest, ndifuna ngimthandaze futhi hallelujah. Be very honest. Ndiyayazi ukuthi kwanibizile. Oba ngaba ndingashayeka tata manana kuthiwa ndiwele egqwirheni. Na uthandaza uhalala ho soze ndiphakame because ndacovenanta ne-altar. Masithi umfusi ufika waye powerful. Umfusi ufika waye aniyazi.
Ndingazithetha ezo zinto. Ndingazithetha ezo zinto. Ube ngathi uyaphakama ebomini kuyazama. NguSamson wesikhathi. Ubugqibela amandla ekhona kusaphakame. Because ndibe noDelilah. So nawe ntombam. Hallelujah. Mali bonke abalenkosi Yesu. Le type uyifunayo. Hleze kutheni nenyonga. Mali benayo. I-relationship yanoThixo destroyed. I must say again. Isoro kaThixo isaphi enguquwe. UThixo ngathi uthi hayi qhubeka mayisani ngoba sendikuthembile. Uthi ngathenjwa nguThixo ngingathenjwa nguwe. And I lose nothing for you not to trust in me, because the one who called me trusts me. Unabona bathi manzi ba offended ubani andisamkhonelwa. And some, I don't check on, hi, it's not hi. I can't needs. He loses nothing. If one buys house and call, if one buys house and tell me that all that matters to me. And some tell me, Bishop Phil, you such a way like Coleman and him tell me, Yagulo, Uno so serious, what call is tutu, now God loves me. You to be undone. To be undone. When it doesn't do this dead eye. Hallelujah. And the soul. Injani isoro yehlabathi. Oh, isoro yenze. Noni? Ilinda phepha lesiganeko. Ulimale ngenxa yephepha kwi-newspaper obuvelile. Kube khona uzithobayo. Nalapho awuzithobi nje uyintandleni. Kodwa uThixo exesha ngapha kosikane kuguquka. Exesha ngekabonwa guquka. Exesha ngekaveli into guquka. Sulinda kude kube khona isiqhamo guquka. Enxa uguquka suthatha loud speak uxelela abantu. Vala umlomo. Uye engotsini yakho. Uthi konje Thixo. Oh uyandazi ukusuka kwami nokuhlala kwami. Nkosi yami uyandazi wena. Uyandazi Thixo uyandazi. Thixo uyandazi. Ndasuka ndiyephi xa ngisuka kuwe. Wazi ukulala kwami nokuvuka kwami. Wazi ukukhanya namini nobusuku. Nditsho nobusuku kunje ukukhanya kuwe. Thixo uyandazi. Ndimlongozi. Nguquko. Noba uwenze ntoni guquka. Naxa bekuvumbulela ipast yakho ingakuphazamisi loo nto. Uthi olingcwabakeli bathetha ngalo ndadlula ngapho. Enkosi my son. Nansi isoro yehlabathi yaso Judas entandleni. Ayimani sithi Yesu omnye wona uzawunqatha. Wayenika i-opportunity noJudas mama guquke. Qha uJudas waqoba nto uziyenza loo nto. Wamseva uThixo nenhliziyo emdaka. Wathi apha ebhaqa khona waziyela entandleni. The sorrow of this world will lead you to death. It I'm not gonna die. Hallelujah. It an amen. It an amen. It an amen. If you read this letter of Volvo, Paul expresses his love to the church. What did he understand about? Hallelujah. But we don't agree here. My God. Uthi mina ndibuya ndidiniwe ndisuke eMakedoni kunzima nolala because of inhlungu zegospel, hayi zesono but zegospel. Hallelujah. Ngoba noshumayela kanje kuya-athekisa. Uyabona abantu shumayela emabondweni ndiya-athekwa ndingena eKapa ndiya-athekwa. Ndithi Thixo this one, oh nkosikazi wami akanoyiva noyifa mandikuxele Thixo ndiyahlaselwa. I called and said, that my wife, I need prayers. I fully married this time. I need people who can pray with me because we're badly filled. Prayers. Kukho revival and
My God. Kulungiswa students ngoku. Khona revival. Abantu abangazi basakhala ngento zemoto nezemali. Zinto zakwa Great RS uzazibona kuba eyakwa Great R lena. Uzawuthi Thixo ndifuna wena. Imoto ndinayo ndifuna wena. Indlu ndinayo ndifuna wena. Iplasi ndinayo ndifuna wena. Uthanda isisole. Oh, uthanda isisole. Kwakweli bandla. Kwakweli phi? Kwakweli bandla sekhona. Kwacaba kuyagulwa. Kuyathini? Kuyathini? Kuyagulwa. Abantu abaguli nje bayafa. I-community yavula amehlo. Yathi basindisiwe kodwa bayakhuleka. Basindisiwe kodwa bayabhujela. Kwanyanzeleka uPawulos aze ne-chapter a-address